Operartartut Ida Heinrichip aamma Josef Lund Josefsenip juullisiutinik CD-liaat nuannariqaara tallimanngormat oktoberip 31-ani saqqummersinneqarpoq, pernaammillu CD-liaat 3000-inngorluni saqqummerpoq. Tassa Idalu eqqartortuarsimavarput CD-liornissarput. Kisianni aamma sinerissami tusarnaartitsigaangatta tusarnaartitsilereernerup kingorna inuit apersortartorujussuugamik nuuteeqqamik saqqummersitsinikuunersugut. Siorna juullimut angalareeratta aalajangerpugut tassa massakkut piffissanngorpoq immiussinissatsinnut. Taavalu piffissaq tulluussorigatsigut juullimut saqqummersitsissalluta tassa aasaq juullisiutinik immiussivugut. Una tassami oqaasertaa taanna siulleq nuannaraqaara. Nuuteeqqami uani operartartut juullisiutinik tussiutinik erinarsuutinillu erinarsorput CD-liaallu tunisaallualereerpoq. Tassa tupaallaannartumik sukkasoorujussuarmik pilerineqartorujussuulluni ingerlarsorpoq. Tallimanngormat Københavnimiit tikiupparput ingerlaannarlu Brugsenimut Elgigantenimut pajuutigalugu. Ingerlaannavissumik ullut marluk ingerlanerinnaanni Brugseni pingasoriarluta pajupparput. Suli aamma nalunaaqqippoq suli pajoqqeqqulluni. Operarluni juullisiutinik immiussineq aamma killitsinnarsinnaasarpoq. Soorlu erinarsuut siulleq. Immiussiniarluta misigissutsit taakkua attortinnartut taallaata ima eqqarsaatigalugit. Qiasunnguuleraluarpugut, taamaattumik immiussinerput unitsilaarlugu aatsaat aallaqqaataaniit aallarteqqissimavugut. Nuuteerarlu saqqummerlaaq juullikkunni angerlarsimaffippassuarni tusarnaarneqarsinnaanngorpoq.